מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף כ"ג עמוד ב'. לאמיר נעמען גאנץ אויבן ביי די משנה. און פאר מיר טון אהן די משנה, לאמיר דא מאכן א שנעלע הקדמה. מיר ווייסן די הלכה איז, א מענטש קען נישט חתונה האבן מיט צוויי שוועסטערס. דאס הייסט, ווען איך האב חתונה געהאט צו רחל, קען איך נישט שפעטער חתונה האבן מיט לאה. יעצט אפילו איך האב שוין גע'גט מיין פרוי, זאלסטו וויסן ניין, דו קענסט נישט גיין נעמען די צווייטע שוועסטער, unless די אייגענע פרוי איז איר געשטארבן, די רחל איז איר געשטארבן, יעצט קען ער גיין און קען נעמען די אנדערע שוועסטער. הגם נארמאל ביי עריות איז דאס נישט אזוי. דאס הייסט, איינמאל א פרוי לאמיר זאגן, זי איז דיין שוויגער, בלייבט זי דיין שוויגער לעולם ועד, אפילו די פרוי איז געשטארבן. דא איז אנדערש. ביי א שוועסטער זאגט די תורה זאלסטו וויסן, ווי לאנג דיין רחל לעבט, נישט קיין חילוק צו דו לעבסט יא מיט זי צו נישט, זאלסטו וויסן קענסט נישט נעמען די שוועסטער. די מינוט וואס דיין פרוי איז איר געשטארבן, יא, יעצט קענסטו גיין נעמען די שוועסטער. דאס איז די ערשטע דין וואס מען דארף דא וויסן. נאך א הלכה איז דא, ס'איז דא א מושג פון אחות חלוצתו. דאס הייסט אזוי, ווען איך האב געמאכט חליצה מיט איין שוועסטער, איך האב געמאכט חליצה מיט רחל, הגם זי איז טאקע נישט מיין פרוי, זאלסטו וויסן קען איך נישט גיין נעמען די לאה, קען איך נישט גיין נעמען די שוועסטער. איי די רחל איז קיינמאל נישט געווען מיין פרוי, יא ס'איז געווען מיין ברודער'ס פרוי, און יעצט האב איך געדארפט מאכן מיט זי יבום, איך האב געזאגט ניין ווייסט איך וועל מאכן חליצה, איך האב זי פארשיקט. זאלסטו וויסן נאך אלץ, זי ווערט אנגעקוקט כאילו זי יא געווען דיין פרוי, כאילו דו האסט זי גע'גט. מיט דעם וואס דו מאכסט חליצה, קוק איך כאילו דו האסט פארשיקט די פרוי, okay, אבער זי האט דאך עפעס א שייכות צו דיך, און פאר דעם זאלסטו וויסן, די שוועסטער יעצט גיין נעמען, נא, ס'איז אסור. איי איך האב קיינמאל נישט געוואוינט? ביסט גערעכט. אבער דו האסט געמאכט חליצה מיט די פרוי, דו האסט געהאט רחל און דו האסט געמאכט מיט זי חליצה, איז דאס כאילו זי איז דיין גרושה, און פאר דעם זאלסטו וויסן מעגסט נישט גיין נעמען די שוועסטער. נאך א דין וואס מען דארף האבן. ס'דא א מושג פון אחות זקוקתו. דאס הייסט אזוי. ווען איך האב א זיקה, רחל איז דא געפאלן פאר מיך, איך דארף גיין מאכן יבום אדער חליצה מיט זי. למעשה איך שלעפ מיך, כ'ווייס איך בין נאך נישט גרייט. אין די meantime וויל איך יעצט גיין נעמען די אנדערע שוועסטער, איך וויל נעמען לאה. זאלסטו וויסן ניין, היות דו האסט א זיקה צו די רחל, דאס הייסט דו דארפסט זי מסדר זיין, זאלסטו וויסן טארסט נישט גיין נעמען יעצט די אנדערע שוועסטער. און דאס ווערט אנגערופן אחות זקוקתו. נאך איין דין וואס מען דארף וויסן, ס'דא א הלכה אז א פרוי בשעת מעשה ווען זי ווארט אויף יבום, צו זי ווארט אויף חליצה, מעג זי נישט גיין חתונה האבן מיט א פרעמדע מענטש, דאס הייסט יבמה לשוק, דא א לאו, זי דארף מאכן יבום, נישט קיין יבום, כאטשיג חליצה, אבער בשעת מעשה ווילאנג מען נאך גארנישט געמאכט, טאר זי נישט חתונה האבן, דאס איז די הלכה פון א יבמה לשוק. און מיט די הקדמה יעצט לאמיר אנקוקן די משנה. עס זאגט די הייליגע משנה, מי שקידש אחת משתי אחיות, א מענטש האט מקדש געווען איינס פון צוויי שוועסטערס, ואין יודע איזה מהן קידש, ער ווייסט נישט וועלכע פון די צוויי איז זיינס א פרוי. זאגט די משנה זאלסטו וויסן נותן גט לזו וגט לזו. לאמיר אביסל בעסער פארשטיין דעם פאל. איך האב דא אונזער ר' חיים, ער האט מקדש געווען איינס פון צוויי פרויען, אדער רחל אדער לאה, למעשה ווייס נישט ווער איז זיין פרוי, איז רחל זיינס א פרוי, אדער איז לאה זיינס א פרוי? יעצט געמאלט שוין מסביר זיין וואס די פאל איז געווען וואס הייסט ער ווייסט נישט, אבער על כל פנים ער שטייט דא מיט א ספק, וועלכע פרוי איז מיין פרוי, איז רחל מיינס אדער איז לאה מיינס? יעצט די קלער איז וואס דארף ער יעצט טון? יעצט דאס איז קלאר אז ער זאגט ווייסטו וואס איך איגנאריר דעם ספק איך גיי נעמען רחל יא זי איז מיינס וואס קען זיין זי איז נישט סתם גיין וואוינען מיט אזא פרוי קענסטו דאך נישט וויל ער זאגן ווייסטו וואס איך האב א ספק לאמיך ביידע מקדש זיין איך גיי וואוינען מיט ביידע נא אוודאי דאס קען ער נישט קען דאך נישט גיין וואוינען מיט צוויי שוועסטערס וויל ער זאגן ווייסטו וואס איך גיי נאר וואוינען מיט איינס איך וועל נעמען רחל איך האב דיך נאכאמאל מקדש געווען זי איז דאך זעכער מיין פרוי קען ער אויכעט נישט, ווייל קען זיין די אנדערע איז זיינס, וואס דו קענסט דאך נישט וואוינען יעצט מיט א שוועסטער. און פאר דעם זאגט די משנה ווי דו העסט דיך נאר דרייען וואס דו וועסט נאר טוען זאלסטו וויסן, גארנישט ארבעט נישט. און פאר דעם די איינציגסטע עצה וואס איך האב פאר דיך איז נותן גט לזו וגט לזו, גייסט געבן א גט פאר ביידע, און מיט דעם די מעשה האט זיך געענדיגט. יעצט גיין צוריק מקדש זיין? ניין קענסטו אויכעט נישט, ווייל אפשר די אנדערע איז געווען דיינס א פרוי, וואס דו גייסט יעצט וואוינען מיט די שוועסטער? טארסט נישט וואוינען מיט די שוועסטער. און פאר דעם זאלסטו וויסן, נאכדעם וואס דו האסט געגעבן א גט, דא ענדיגט זיך די גאנצע מעשה. יעצט לאמיר נעמען א טריט ווייטער. מת, אויב יעצט דער רבי חיים איז געשטארבן פאר האט געגעבן א גט, ולו אח אחד, למעשה האט א ברודער. יעצט דער ברודער האט דא צוויי פרויען פאר זיך, וואס ער דארף גיין מאכן מיט זיי יבום אדער חליצה. ווייטער. דאס הייסט, רבי חיים האט דאך א ספק ווער איז זיין פרוי, איז רחל זיינס אדער איז לאה זיינס? יעצט דער ברודער שטייט דא גרייט, זאגט okay איך בין מסכים, ווייסטו וואס איך בין דער ברודער, איך דארף מאכן יבום, פיין איך בין גרייט, וועמען זאל איך נעמען, זאל איך נעמען רחל, זאל איך נעמען לאה? זאגט מען אים I'm sorry מיר ווייסן נישט ווער איז דיין ברודער'ס פרוי, קען זיין רחל געווען זיין פרוי, קען זיין לאה געווען דיין פרוי. נו, פרעגט דער ברודער וואס זאל איך יעצט טון? און אויף דעם זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן, וואס דו קענסט טון איז, חולץ לשתיהן. דו דארפסט מאכן חליצה מיט ביידע פון די פרויען. און לאמיר אביסל בעסער פארשטיין פארוואס דארף ער יעצט גיין מאכן חליצה מיט ביידע פרויען. יעצט דאס איז קלאר, וויל ער גיין מאכן יבום מיט ביידע פרויען? אוודאי דאס קען ער נישט טון, דאס הייסט ער קען דאך נישט חתונה האבן מיט צוויי שוועסטערס, און פאר דעם גיין מאכן יבום מיט ביידע, אפגערעדט דאס קען ער נישט טון. גארנישט מאכן מיט ביידע איז אויך נישט קיין option, די פרוי איז א פרוי וואס מען דארף עפעס מאכן מיט זי, טאמער זי גייט חתונה האבן לשוק איז דאס זי עובר אויף א לאו, דאס איז יבמה לשוק, און פאר דעם זאלסטו וויסן איינער פון זיי דארף איך זיכער עפעס מאכן, טאקע נישט מיט ביידע, אבער איינער פון זיי מוז איך עפעס מאכן. און פאר דעם די שאלה איז וואס טוט ער יעצט? קלערט ער איין מינוט, איך וואלט געקענט מאכן חליצה מיט איינס און יבום מיט די אנדערע, אדער קען איך מאכן פארקערט, יבום מיט איינס און חליצה מיט די אנדערע. און אויף דעם וועל מיר זעהן ביידע וועגן ווי ער וויל עס נאר טוהן זאלסטו וויסן ס'ארבעט נישט. און לאמיר עס אויספרובירן. אויב זאגט ער ווייסט וואס כ'על אנהייבן מיט חליצה, און די ערשטע על איך מאכן מיט זי חליצה. די פראבלעם איז נאר, לאמיר זאגן ער כאפט טאקע די ריכטיגע, ער נעמט רחל וואס זי איז טאקע געווען די פרוי פונעם ברודער, ס'איז אים טאקע געלונגען, so די חליצה איז גענומען די ריכטיגע פרוי האט געמאכט מיט זי חליצה. יעצט מיט די אנדערע פרוי וויל ער אבער גיין מאכן יבום, די פראבלעם איז איין מינוט, טאר ער נעמען די שוועסטער? אונז האבן דאך שוין פריער געזאגט אין הקדמה, אחות חלוצתו איז א פראבלעם. דו האסט שוין געמאכט חליצה מיט איינס, איז דאס כאילו זי איז דיין פרוי, מעגסט נישט גיין נעמען די שוועסטער יעצט. און פאר דעם אנהייבן מיט חליצה און שפעטער גיין מאכן יבום, אוודאי דאס ארבעט נישט. און פאר דעם זאגט ער פיין איך הער, ווייסט לאמיר גיין פארקערט, לאמיר מאכן יבום מיט די ערשטע, און מיט די צווייטע חליצה. און פאר דעם, אויב טאקע די ערשטע איז טאקע די פרוי פונעם ברודער און האט געמאכט מיט זי יבום, געוואלדיג, האט ער געהאט זי אריינגענומען, די אנדערע וואס באמת האט ער גארנישט געמאכט מיט זי האט געמאכט חליצה, הערליך פיין און וואויל, ס'איז אים ממש געלונגען. די פראבלעם איז אבער נאר, לאמיר זאגן ער האט געמאכט יבום מיט די פאלשע פרוי, לאמיר זאגן ער האט גענומען די שוועסטער וואס איז נישט געווען דעם ברודער'ס פרוי, און מיט זי האט ער געמאכט יבום. און יעצט, איין מינוט, האט ער געמעגט מאכן מיט זי יבום? ווי מ'האט דאך געשמועסט אין הקדמה ניין, זי איז אסור אויף אים, היות מיטן שוועסטער זי איז דאך די ריכטיגע פרוי, מיט זי דארף ער דאך גיין מאכן עפעס, האט ער דאך א זיקה צו זי, איז ווען ער נעמט יעצט די ערשטע מאכט מיט זי יבום, potentially האסטו יעצט גענומען דא אחות זקוקתו. און איין מינוט דאס מעג ער דאך נישט טון. און פאר דעם אנהייבן מיט יבום איז א פראבלעם, ווייל קען זיין זי איז די פאלשע, און באמת וואלסטו געדארפט נעמען די אנדערע, איז אז דו דארפסט נעמען די אנדערע נעמסטו יעצט די, איין מינוט, איז אחות זקוקתו. און פאר דעם זאג איך פארן ברודער, ברודער לעבן, ס'איז זייער שיין פון דיך, ס'איז זייער גוט פון דיך אז דו ווילסט דא עפעס טון, אבער די איינציגסטע זאך וואס דו קענסט טון איז, מאך חליצה צו ביידע פון די פרוי. יעצט די משנה גייט ווייטער, און די משנה בויט אויף, און די משנה זאגט אזוי, היו לו שניים, ווייטער, אונזער חיים שטייט דא מיט א ספק, ער האט דא צוויי פרויען פאר זיך, רחל, לאה, ער ווייסט נישט ווער איז זיין פרוי. יעצט למעשה איז ער געשטארבן אן א קינדער, אבער דאך האט ער איבערגעלאזט צוויי ברודערס. יעצט ווען איך האב צוויי ברודערס, ווי טוישט זיך יעצט די הלכה? און אויף דעם זאגט די משנה אזוי, היו לו שניים, אז ער האט געהאט צוויי ברודערס, איז די הלכה איז אזוי, אחד חולץ, דער ערשטער ברודער, אוודאי ער קען נאר אנהייבן מיט חליצה. ווי מ'האט שוין פריער געשמועסט, אויב וויל ער אנהייבן מיט יבום, potentially קען ער דאך נעמען די פאלשע, נעמט א אחות זקוקתו, איז פאר אים די ערשטע זאל אנהייבן מיט יבום, אוודאי דאס נישט קיין option. פאר דעם זאג איך אזוי, קוק אהער, דו מאך נאר די ערשטע שלב, דו מאך חליצה מיט איינס, און פאר דעם זאלסטו וויסן, potentially האסטו יעצט גענומען די ריכטיגע, און פאר דעם די אנדערע איז סתם עפעס א פרעמדע פרוי דא, potentially האסטו גענומען די פאלשע, און די אנדערע דארף מען עפעס מאכן מיט זי. און פאר דעם, נאכדעם וואס דו האסט געמאכט חליצה, ואחד מייבם, קומט דער צווייטער, און ער מאכט יבום מיט די אנדערע פרוי, און ממה נפשך איז ער okay. אויב דאס איז טאקע א פרוי מיט וועם מען דארף מאכן יבום, דאס הייסט זי איז טאקע די פרוי פונעם ברודער חיים, געוואלדיג, מה טוב ומה נעים האסטו געמאכט יבום האסטו מקיים געווען די מצוה. אויב איז זי אבער נישט, זי איז סתם עפעס א פרעמדע פרוי, פיין, נעמען א פרעמדע פרוי וואס איז די פראבלעם, איך מעג חתונה האבן מיט זי. און פאר דעם זאגט די משנה אזא סארט פאל האב איך שוין א עצה, אחד חולץ ואחד מייבם, און מיט דעם איז די זאך ארלעדיגט. יעצט וואס איז אבער ווען ס'איז דא געשען קדמו וכנסו, די צוויי ברידערס, זיי האבן נישט געהאט קיין נערוון צו ווארטן, גיין צו בית דין פרעגן וואס מען דארף דא טון, האבן ביידע געזאגט קוק, מיר זענען גרויסע תלמידי חכמים, מיר ווייסן, פארקערט ס'הייסט זענען עם הארצים גדולים, אונז האבן נישט קיין אהנונג וואס טוט זיך, אה דער ברודער געשטארבן אן קינדער, אה וואס, מער יבום, ניין? זענען זיי געגאנגען, זיי האבן גענומען די רחל מיט די לאה, און יעדער געמאכט יבום מיט איינס. דער ערשטער ברודער האט גענומען די פרוי, געמאכט מיט זי יבום. דער צווייטער ברודער נעמט די אנדערע פרוי, געמאכט מיט זי יבום. די שאלה איז איין מינוט. דער צווייטער ברודער, מיט דעם קען זיך אן עצה געבן. פארוואס? ווייל נאכדעם וואס דער ערשטער האט שוין געמאכט יבום, האבן דאך די ממה נפשך פאר אים. אבער דער ערשטער ברודער האט דאך א פראבלעם, ווי קענסטו גיין מאכן יבום? potentially האסטו אפשר גענומען די פאלשע פרוי, potentially איז דאס בכלל נישט די יבמה, האסטו דא געהאט א פראבלעם פון אחות זקוקתו. און נאך אלץ זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן, קדמו וכנסו, אין מוציאין מידם. איך גיי נישט אפהאקן דעם שידוך יעצט. פארוואס? תירוץ איז זייער פשוט. וויבאלד למעשה, פארוואס די ערשטע זאג איך דו דארפסט מאכן חליצה הייב נישט אן מיט יבום, ווייל potentially דא א פראבלעם פון אחות זקוקתו. דאס הייסט, דא אנדערע פרוי וואס ווארט אויף דיך דו זאלסט זי ארייננעמען, מיט זי די אנדערע פרוי באמת וואלסטו געדארפט מאכן יבום, קומסטו גייסט נעמען די שוועסטער, ווי קענסטו טון אזא סארט זאך? די אמת איז אבער נאכדעם וואס די ברודער געגאנגען און גענומען די פרוי די יבמה, האט זיך דאך יעצט למפרע אויסגעשטעלט אז דו האסט בכלל נישט געהאט קיין זיקה צו זי, פשט די ברודער האט עס איבערגענומען די זיקה, אויב אזוי האסטו וועם גענומען? סתם עפעס א פרעמדע פרוי. און פארדעם וויבאלד יעדער איינער שרייט קוק איך האב די ריכטיגע, די ערשטע שרייט איך האב די ריכטיגע, די צווייטע שרייט איך האב די ריכטיגע, און נאך מער נאכדעם קען מען עס בעצם זאגן למפרע דאס נתברר געווארן ווער האט די ריכטיגע. פאר דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן אזא פאל, אין מוציאין מידם. די שידוך איז שוין געשען, יעדער געמאכט יבום, okay פיין זאלסטו וויסן, אין מוציאין מידם. איז לאמיר עס נעמען צו נאך א level. שניים שקידשו שתי אחיות, נאכאמאל די זעלבע מעשה, נאר נישט נאר איינער איז געווען א שלמזל, כ'האב דא צוויי מענטשן וואס האבן וואס האבן געמאכט א שלמזלנות'דיגע זאך, כ'האב אונזער ר' חיים וואס ער ווייסט נישט ווער איז זיין פרוי, חוץ דעם האב איך אונזער ר' חזקיה וואס האט די זעלבע שאלה, ער האט די רחל מיט לאה, ער ווייסט איינס איז זיינס, און ער ווייסט די אנדערע איז זיין איז ר' חיים'ס, אבער איך ווייס נישט וועלכע איז מיינס. יעצט לאמיר דא קלאר מאכן אז די צוויי מענער זענען בכלל נישט קיין משפחה איינער מיטן צווייטן, זיי זענען נישט קיין ברודערס, נישט קיין גארנישט צוזאמען איינס מיטן צווייטן, צוויי פרעמדע מענער, ביידע האבן א ספק אויפן זעלבע פאר, דאס הייסט ביידע האבן א ספק איז רחל מיינס אדער איז לאה מיינס, און די שאלה איז יעצט וואס טו איך אין אזא סארט פאל? און אויף דעם זאגט מען די משנה, זה אינו יודע איזו קידש וזה אינו יודע איזו קידש, די צוויי פרעמדע מענער, ביידע האבן א ספק לגבי די שוועסטערס, וועלכע איז מיין פרוי? און אויף דעם זאגט מען די משנה, די הלכה איז, זה נותן שני גיטין וזה נותן שני גיטין. ווייטער, איך קען דא גארנישט טון, סתם נעמען איינס, וואס? קען זיין דו נעמסט א אשת איש, דו נעמסט יענעמ'ס פרוי, איז אוודאי דאס קען איך נישט טון. ווייסטו וואס? לאמיר גיין געבן א גט, און ווייסט וואס, איך וועל שפעטער נעמען איינס. ניין, וואס דו קענסט דא אפשר נעמען די אחות אשתו. און פאר דעם זאלסטו וויסן, ס'נישט דא קיין עצה דא, ס'נישט דא קיין וועג וואס פאר ענק ביידע, איינער זאל קענען נעמען איינע פון די שוועסטערס. און פאר דעם זאגט די משנה, די איינציגסטע ברירה איז, זה נותן שני גיטין, וזה נותן שני גיטין. דער רבי חיים געבט צוויי גיטין, איינס פאר רחל איינס פאר לאה. איינס איז טאקע גארנישט געווען, אבער איינס איז טאקע חל, נאר איך ווייס נישט וועלכע מוז איך געבן פאר ביידע. די זעלבע זאך מיטן אנדערן מענטש, דער חזקיה, טוט די זעלבע זאך, ער שרייבט צוויי גט'ן, געבט עס פאר ביידע, איינס פון זיי איז דאך זיין פרוי, און אויב אזוי זאלסטו וויסן, זי איז טאקע גע'גט. און דערנאך, יעצט איז שוין פארפאלן, יעצט קען ער גארנישט מער טון. יעצט לאמיר ווייטער גיין. לאמיר זאגן ס'איז בכלל נישט געווען קיין גט דא אינעווייניג. יעצט מתו, די צוויי מענער זענען געשטארבן. יעצט וואס איז אבער דא, לזה אח ולזה אח. און יעדער פון די ברידערס, דאס הייסט, sorry, יעדער פון די מענער, יעדער האט א ברודער. דאס הייסט, רבי חיים האט א ברודער, רבי חזקי האט א ברודער. און די ברידער זאגן, okay, קוק, אונזערע ברידערס זענען געשטארבן אן א קינדער. אויב אזוי דארפן מיר גיין מאכן יבום מיט חליצה. קומט דער ערשטער ברודער און זאגט לאמיר מאכן, לאמיך אנהייבן. אה, ס'איז דא דא צוויי פרויען. זאגט מען יא, אבער כ'ווייס נישט דיין ברודער'ס פרוי, וועלכע איז זי געווען? איז געווען רחל זיינס אדער לאה זיינס? די זעלבע זאך די אנדערע זייט, לאמיר רופן די רב הלל. דער רב הלל זאגט יא, כ'וויל גיין מאכן יבום. קוק מיין ברודער איז געשטארבן, מיין ברודער רבי חיים איז געשטארבן, וואס גיי איך דא טון? זאגט מען יא, ס'איז זייער פיין דו ווילסט עס טון, אבער ס'איז דא דא צוויי קינדער, sorry ס'איז דא דא צוויי פרויען, ס'איז דא דא רחל מיט לאה, מיר ווייסן נישט ווער איז געווען דיין ברודער'ס פרוי. און פאר דעם זאגט מען די משנה, די מהלך דארף זיין אזוי. ווען ס'איז מתו און לזה אח און לזה אח, איז לזה חולץ לשתיהן, וזה חולץ לשתיהן. זאלסטו וויסן, קיין איינער האט נישט קיין ברירה, און יעדער איינער דארף מאכן חליצה צו ביידע פון די פרויען. לאמיר עס אנקוקן, לאמיר גיין שטאטליך. דער ערשטער גייט און ער מאכט חליצה צו ביידע פרויען. יעצט באמת איז איבערגע'חזר'ט נאכאמאל די זעלבע פאל ווי די ערשטע פאל פון די משנה, נאר וואס דאפלט. דאס הייסט אזוי, איך זאג אים קוק הער, גיי מאכן יבום, האסטו דאך א פראבלעם. איז לאמיר נאכאמאל אויסשמועסן, מאך מיר יבום ביידע, אפגערעדט דאס קענסטו נישט גיין טון. יעצט וואס ווילסטו מאכן, מיט איינס יבום מיט איינס חליצה? אדער פארקערט, מיט איינס חליצה מיט איינס יבום? לאמיר זען. אדער לאמיר זאגן דו גייסט מאכן חליצה מיט די ערשטע, און זי איז טאקע די ריכטיגע פרוי. אבער איין מינוט, שפעטער גייסטו מאכן יבום מיט די אנדערע, האסט דאך א פראבלעם פון אחות חלוצתו. וואס דו האסט שוין געמאכט חליצה מיט די ריכטיגע, וואס ווילסטו יעצט נעמען די שוועסטער פון א פרוי וואס דו האסט געמאכט מיט זי חליצה קענסט דאך נישט טון. אה, זאגסט דו ווילסט אנהייבן מיט יבום. איז על צד דו נעמסט די ריכטיגע פרוי, און דו האסט טאקע געמאכט יבום מיט די ריכטיגע, פיין. אבער יעצט גייסטו מאכן חליצה מיט די אנדערע? יא. ס'איז גארנישט, חליצה איז נאר א פורים שפיל. אבער על צד דיין יבום איז געווען מיט די פאלשע, און באמת וואלסטו געדארפט נעמען די אנדערע, האסטו א פראבלעם דא פון אחות זקוקתו. דו האסט חזקה צו די אנדערע פרוי, דו גייסט נעמען די שוועסטער יעצט? און פון דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, וועלכע מהלך דו ווילסט נאר גיין, ווילסטו מאכן ערשט חליצה שפעטער יבום, אדער ערשט יבום און שפעטער חליצה, either way האסטו א פראבלעם, אדער א פראבלעם פון אחות חלוצתו, אדער א פראבלעם פון אחות זקוקתו, און פון דעם זאג איך דיר קוק אהער, ס'איז זייער שיין פון דיך גדליה דו ווילסט עפעס טון, אבער זאלסטו וויסן ווי מען דרייט עס נאר האב איך נישט קיין ברירה, פאר דעם זאלסטו וויסן דו דארפסט גיין מאכן חליצה, צו וועם? צו ביידע פרויען. איז גיי מיר אריבער צום אנדערן, און דער אנדערער זאגט קוק הער, מיט דיך האב איך די זעלבע פראבלעם, גיי מאך יבום מיט ביידע אוודאי קענסטו נישט מאכן, ווי דו עסט עס נאר דרייען, עס מאכן ערשט חליצה שפעטער יבום אדער יבום אדער שפעטער חליצה, ווי דו עסט עס נאר דרייען וועל איך האבן א פראבלעם, אחות חלוצתו אחות זקוקתו. און פאר דעם זאגט מיר נישט זאלסטו וויסן, ס'איז נישט דא דא קיין ברירה, זה חולץ לשתיהן וזה חולץ לשתיהן, און פאר דעם זאלסטו וויסן קיינער קען נישט דא מאכן קיין יבום. יעצט לאמיר גיין מיט די וואסער נאך אביסל ווייטער. לזה אחד ולזה שניים. ווען איך האב דא די צוויי שלימזלנים, וואס ביידע זענען דא שטעקן געבליבן, זיי ווייסן נישט וועלכע עס איז זיינס א פרוי. יעצט יא מ'האט שוין געשמועסט זיי דארפן געבן א גט, למעשה זיי האבן נאכנישט געגעבן א גט, און למעשה יעצט שטארבן זיי און זיי לאזן נישט איבער קיין קינדער. יעצט וואס טוישט זיך איז יעצט לזה אחד לזה שניים. איינער פון די שלימזלנים האט נאר איין ברודער, די אנדערע ער האט צוויי. דאס הייסט לאמיר זאגן אונזער רבי חיים ער האט צוויי ברודערס, אונזער רבי חזקי' ער האט נאר איין ברודער. יעצט לאמיר זיך נאכאמאל דערמאנען, דער חיים און חזקי' זענען בכלל נישט קיין משפחה איינער מיטן צווייטן. נאר דער חיים ער האט צוויי ברודערס, דער חזקי' האט איין ברודער. און אויף דעם זאגט די משנה זאלסט וויסן, לאמיר נאכאמאל אדורכטראכטן, וואס דארף מען יעצט גיין מאכן? און אויף דעם זאגט די משנה אזוי, היחיד חולץ לשתיהן, זאלסטו וויסן דער יחיד קומט, דאס הייסט, דער גדליה וואס ער איז באמת דער איינציגסטער דא פון יענע זייט פון די משפחה, ער דארף מאכן חליצה מיט ביידע פון די פרויען. יעצט לאמיר מינוט טראכטן וואס געשעט דא ווען ער מאכט דא חליצה? ער שרייט ניין איך וויל מאכן יבום! זאג איך אים יא רבי חיים קוק נישט רבי חיים וויאזוי הייסט ער גדליה זאג איך פאר אים קוק הער דו ווילסט מאכן יבום וואס דו קענסט דאך נישט מאכן יבום לאמיר נאך אים קורץ אויסשמועסן מאכן יבום מיט ביידע קענסט דאך אוודאי נישט מאכן ווילסטו אנהייבן מיט חליצה שפעטער יבום גייט דאך אויך נישט א פראבלעם פון אחות חלוצתו ווילסטו גיין מאכן יבום און שפעטער חליצה א פראבלעם פון אחות זקוקתו און פאר דעם זאלסטו וויסן ווי דו עסט דיך נאר דרייען פאר דיך האב איך בכלל נישט קיין ברירה. און פאר דעם וואס דו דארפסט טון איז, גיי מאכן חליצה. מיט וועם? חליצה מיט ביידע פרויען. יעצט לאמיר דא אריינלייגן נאך עפעס א זאך וואס איך האב יעצט פארדינט פון די חליצה. ביסט גערעכט טאקע ער האט גארנישט געקענט מסדר זיין ער האט נישט געקענט מאכן קיין יבום. יא, ווייל דאס ארבעט נישט אויס, ווי ער דרייט זיך נאר האט ער א פראבלעם. נאר מיט זיין חליצה האב איך יעצט פארדינט נאך עפעס. אז די ריכטיגע פרוי, די ריכטיגע בויך פון זיין ברודער, וואס ער איז דאך געווען דער חזקיה, דאס הייסט באמת, whichever איז די ריכטיגע פרוי יעצט פונעם ברודער פון חזקיה, האט זי יעצט באקומען די ריכטיגע חליצה, און זי באמת קען יעצט גיין חתונה האבן מיט א פרעמדע מאן. און פון דעם קומט אויס באמת אז איך וואלט געוואוסט ווער די ריכטיגע פרוי פון חזקיה איז, נאכדעם וואס דער ברודער גדליה האט עס געמאכט חליצה מיט ביידע פרויען, קען זי יעצט גיין חתונה האבן מיט וועמען זי וויל, זי האט נישט מער קיין פראבלעם פון יבמה לשוק. און פאר דעם, יעצט היות למעשה איז דא דא א ספק, זאג איך זי איין מינוט, דו מעגסט נאכנישט חתונה האבן יבמה לשוק, דו ביסט נאכנישט אינגאנצן מסודר, ווייל קען זיין בכלל וואס די גאנצע גדליה האט דא געטון איז בכלל irrelevant, ווייל דו ביסט קיינמאל נישט געווען די פרוי פונעם חזקיה באמת, דו ביסט די פרוי פונעם אנדערן מאן, פון חיים. און פאר דעם דארפסטו ווארטן ביז די צווייטע משפחה איז דיך אויך מסדר, און ערשט דעמאלס קענסטו ארויסגיין. אבער וואס איך האב יא פארדינט איז, אז באמת די ריכטיגע פרוי פון חזקיה, ווען איך וואלט געוואוסט ווער זי איז, קען זי שוין חתונה האבן אויפן גאס. און פון דעם זאגט די משנה יעצט ווייטער, די איינע אים האב איך מסדר געווען, איך האב געזאגט מאך צוויי מאל חליצה. יעצט לאמיר ווייטער גיין, והשניים, יעצט לאמיר גיין צו די אנדערע זייט משפחה, אחד חולץ, דער ערשטער ער גייט מאכן חליצה, וואס הייסט? דער ערשטער ברודער פון ר' חיים ער וויל גיין מאכן יבום, זאג איך ניין דו מעגסט נישט מאכן יבום, פארוואס ווייל קען זיין באמת די פרוי וואס דו מאכסט יבום מיט איז די פאלשע, און וועגן דעם האסטו יעצט גענומען אחות זקוקתו, און פון דעם זאלסטו וויסן דיך לאז איך נישט גיין מאכן יבום, דו זאלסט גיין מאכן חליצה. יעצט, דו האסט געמאכט חליצה, ואחד מייבם, יעצט קען קומען די צווייטע, און די צווייטע ברודער ער קען גיין מאכן יבום. פארוואס? זייער פשוט. היות די ערשטע ער האט דאך שוין געמאכט חליצה. איז לאמיר אויסשמועסן. אויב דאס איז טאקע געווען די ריכטיגע פרוי פון זיין ברודער, נו, האט ער יעצט געמאכט חליצה, זי איז מסודר. די אנדערע פרוי איז סתם עפעס א פרעמדע פרוי. אויב האט ער גארנישט געטון, פארוואס? ווייל די פרוי איז באמת בכלל נישט די פרוי פונעם ברודער, האט ער געמאכט דא א פורים שפיל, ווער איז באמת די ריכטיגע פרוי? די אנדערע. איז פאר דעם ווען די אנדערע ברודער קומט יעצט און מאכט יבום, ממה נפשך איז ער okay. אדער דאס איז א פרעמדע פרוי ווייל די ברודער האט שוין געמאכט חליצה מיט די ריכטיגע, און פאר דעם זאלסטו וויסן זי איז okay. אדער ניין, האט יעצט גענומען די ריכטיגע פרוי און האט טאקע געמאכט מיט זי די מצוה פון יבום. און יעצט א פראבלעם פון יבמה לשוק ווייל אפשר באלאנגט זי נאך צום אנדערן ברודער, צום אנדערן מאן, דאס הייסט אפשר באלאנגט זי צו חזקיה, אויף דעם האט מען געזאגט דאס איז שוין נישט קיין פראבלעם, ווייל פון די אנדערע זייט משפחה האט מען דאך אויך שוין מסדר געווען די פרוי. און פאר דעם זאלסטו וויסן, ממה נפשך, ווי איך זאל עס נאר דרייען, קען איך עס זאגן פארן צווייטן ברודער, זאלסטו וויסן, דו קענסט רואיגערהייט גיין מאכן יבום, ממה נפשך, אדער האסטו גענומען די ריכטיגע פרי, דיין ברודער'ס פרוי טאקע, און זאלסטו וויסן האסטו מקיים געווען די מצוות יבום, אדער האסטו גענומען א פרעמדע פרוי, און די פרעמדע פרוי האט שוין באקומען חליצה פונעם ריכטיגע זייט משפחה, און פאר דעם איז זי שוין מותר לשוק, דו ביסט דאך טאקע א פרעמדע מאן צו זי, אבער ס'נישט קיין שום פראבלעם, און פאר דעם זאלסטו וויסן, אחד חולץ ואחד מייבם. גייט די משנה ווייטער, די משנה זאגט, קדמו וכנסו. ווייטער, די חברה האבן געכאפט הייסע לאקשן. דאס הייסט צו זאגן די צוויי וואס זענען דא געבליבן פון די אנדערע זייט משפחה, דאס הייסט פון חיים'ס משפחה, די צוויי זענען געלאפן, פאר מען גייט צו בית דין, פאר מען פרעגט, אה. זענען געגאנגען, זיי האבן ביידע געמאכט יבום. אויף דעם זאגן מיר נאכאמאל די זעלבע זאך, אין מוציאין מידם, ווי מען האט שוין פריער מסביר געווען, אין הכי נמי, עס איז דא דא א פראבלעם, אפשר איז דא א פראבלעם פון אחות זקוקתו, אבער נאכדעם וואס די אנדערע געמאכט יבום, איז דאך למפרע נפרע געווארן, זאלסטו וויסן, ניין, די פרוי איז קיינמאל נישט געווען פאר דיך באשערט, קיינמאל נישט געווען עפעס צו דיך, ווייל די אנדערע האט איבערגענומען די זיקה, אויב אזוי זאלסטו וויסן, אוודאי האסטו געמאכט די איסור, אוודאי האסטו עס פאלש געטון, אבער מוציאין מידם, דאס זאג איך שוין נישט. אז מען האלט שוין דא, לאמיר עס גיין מיטנעמען נאך א שריט ווייטער. לזה שניים ולזה שניים. ווען איך זאל דא האבן, פון ביידע זייטן איז דא צוויי ברידערס. דאס הייסט, אונזער חיים האט צוויי ברידערס, אונזער חזקי האט צוויי ברידערס. ווייטער, צוויי פארשידענע משפחות, צוויי משפחות בכלל נישט קיין שייכות, אבער יעדער האט פון זיך צוויי ברידערס. און אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן, ווען איך האב דא אויף ביידע זייטן לזה שניים ולזה שניים, די הלכה גייט אזוי, אחיו של זה חולץ לאחת ואחיו של זה חולץ לאחת. מאך איך אזוי, פון יעדע משפחה ברענג איך איין ברודער און איך זאג קוק אהער, דו גיי מאכן חליצה און דו גיי מאכן חליצה, יעדער נעמט זיך איין פרוי און ער מאכט מיט זיך חליצה. וואס פארדין איך מיט דעם? ער וועט זאגן איך וויל מאכן יבום. זאג איך ניין ניין ניין, דו קענסט נישט מאכן יבום. ווייל די פרוי וואס דו גייסט דא אפשר מאכן יבום מיט זי, קען דאך זיין זי איז די פאלשע, האסטו יעצט גענומען אחות זקוקתו. און פאר דעם זאג איך פאר ביידע זייטן, מאכטס חליצה מיט איין פרוי. מיט דעם וואס דו האסט יעצט געמאכט חליצה זאלסטו וויסן, דו ביסט okay. יעצט אויב דאס איז געווען די ריכטיגע פרוי טאקע, ס'איז טאקע געווען דיין ברודער'ס פרוי, איז זי מסודר, זי קען שוין חתונה האבן לשוק. אויב האסטו פשוט גענומען א פאלשע פרוי דא, האסטו געמאכט א פורים שפיל, האסטו גארנישט דערלייגט. און פון דעם זאלסטו וויסן, יעדער איינער גייט מאכן חליצה מיט איינס. יעצט אחיו של זה מייבם חליצתו של זה, ואחיו של זה מייבם חליצתו של זה. וואס די נעקסטע step איז, איז זייער פשוט שוין. נאכדעם וואס מען האט שוין געמאכט חליצה, וואס באמת ביידע האבן באקומען יעצט חליצה, קען דאך קומען, יעדעס מאל ווען די צווייטע קומט, קען ער קומען און ער קען גיין מאכן יבום. און פאר דעם זאג איך יעצט, די ברודער פון די איין זייט משפחה, נעם די פרוי וואס דיין ברודער האט נישט צוגערירט. דאס הייסט, דיין ברודער האט געמאכט חליצה מיט רחל, גיי דו נעמען לאה. ווער איז די לאה? ממה נפשך, פאר דיר איז זי okay. אויב זי איז טאקע דיין ברודער'ס פרוי, ביסטו יעצט מקיים מצוות יבום. אויב זי איז א פרעמדע פרוי, פיין, האסטו גענומען א פרעמדע פרוי. איי, אפשר די פרעמדע פרוי דארף מען נאך עפעס מאכן מיט זי פון די אנדערע זייט און פאר דעם הייסט זי א יבמה לשוק? תירוץ איז ניין, פון די אנדערע זייט האט מען שוין אויך געמאכט מיט זי חליצה. און פאר דעם זאלסטו וויסן, קענסטו יעצט נעמען די לאה און ממה נפשך ביסטו okay. אדער זי טאקע דיין ברודער'ס פרוי און דו מאכסט די מצוה פון יבום, אדער מאכסטו גארנישט, דו נעמסט פשוט א פרעמדע פרוי און דו האסט חתונה מיט זי. אבער okay איז עס פאר דיך. און די זעלבע זאך גייט אויף די אנדערע משפחה אויכעט. איך זאג דיר נעם די פרוי וואס דיין ברודער האט נישט אנגערירט. דאס הייסט, דיין פרוי האט געמאכט יבום מיט די לאה, דו זאלסט נעמען רחל. עסטו שרייען איין מינוט ווי קען איך זי נעמען? תירוץ איז וואס די פראבלעם איז. אויב ס'איז טאקע דיין ברודער'ס פרוי, איז זי טאקע חיים'ס פרוי, מאכסטו יבום מצוות יבום. איז זי א פרעמדע פרוי, פיין, נעמסטו א פרעמדע פרוי, האסט חתונה מיט זי. איי עסטו שרייען א מינוט, אפשר באלאנגט זי נאך צו חזקי און פארדעם, זי דארף דאך האבן עפעס פון יענע משפחה, איז זי נישט קיין יבמה לשוק? תירוץ איז ניין זי איז נישט קיין יבמה לשוק, ווייל פון די זייט פון חזקי האב איך שוין אויך געמאכט מיט זי חליצה. און אויב אזוי קומט דאך אויס זאלסטו וויסן זי איז פריי צו גיין, און פאר דעם זאלסטו וויסן די צווייטע ברודערס ממה נפשך קענען זיי נעמען די פרוי וואס די אנדערע ברודער האט נישט צוגערירט, און זיי קענען מאכן מיט זי יבום, אדער האבן זיי גענומען א פרעמדע פרוי און פשוט חתונה געהאט מיט זי, אדער זיי האבן טאקע מקיים געווען די מצוה פון יבום. יעצט גייט די גמרא מיט נאך א טריט ווייטער, די משנה. און די משנה זאגט, זאלסטו וויסן די פאל, קדמו שניים וחלצו. וואס איז? די צוויי ברידערס פון די זייט פון חזקיה לאמיר זאגן, זיי זענען געווען עם הארצים, האבן נישט געוואוסט קיין מעשות, עפעס האבן זיי יא געוואוסט אז אין אזא סארט פראבלעם, אין אזא סארט פאל איז דאס א פראבלעם, און זיי געגאנגען ווייסט וואס, מ'נישט גיין צו בית דין, איך ווייס, חליצה, די ערשטע ברודער די צווייטע ברודער ביידע מאכן חליצה מיט ביידע פרויען, זיי יאגן זיך אפ פונעם שטח, אונז האבן נישט קיין שייכות מיט די גאנצע מעשה, זאלסטו וויסן אלעס איז פיין און וואויל, פון זייער זייט, אזוי טראכטן זיי. יעצט באמת, ווען זיי האבן דאס געטון, פון זייערע זייט האבן זיי גארנישט פאלש געטון, דאס הייסט זאגן זיי האבן גארנישט עובר געווען, זיי האבן טאקע געמאכט חליצה מיט ביידע, און איינער פון זיי האט גענומען די ריכטיגע, די אנדערע גענומען די פאלשע, און פארדעם זאלסטו וויסן באמת זיי פון זייער זייט האבן גארנישט פאלש געמאכט. אבער יעצט די שאלה איז, וואס טוט די אנדערע משפחה, די זייט פון ר' חיים'ס משפחה, וואס טוען זיי? און פון דעם זאגט די משנה, קדמו שניים וחלצו, איז לא ייבמו השניים, וואס דא יעצט קען איך נישט גיין זאגן אז די אנדערע צוויי עטס קענסט יעצט ביידע מאכן חליצה, אלא אחד חולץ, די ערשטע זאג איך אים, זאלסטו וויסן דו דארפסט יעצט גיין מאכן חליצה, דאס הייסט די אנדערע זייט האט זיך אפגעטראגן, די אנדערע זייט איז out of the picture, יעצט האב איך דא כאילו צוויי פרויען, איז געפאלן פאר צוויי ברידערס, נאר כ'ווייס נישט ווער ס'איז, און אויף דעם זאג איך, okay, די ערשטע וואס דו דארפסט טון איז, דו דארפסט מאכן חליצה. פאר דיר זאלסטו גיין מאכן יבום? ניין, דו קענסט נישט מאכן יבום. פארוואס קען זיין דו נעמסט זיך די פאלשע? אז דו נעמסט די פאלשע און דו גייסט חתונה האבן מיט א פרוי וואס דו האסט א זיקה צו די אנדערע, א פראבלעם פון אחות זקוקתו. פאר דעם זאלסטו וויסן, דו זאלסט גיין מאכן חליצה. און שפעטער די צווייטע ואחד מייבם, און די צווייטע, ער קען יעצט גיין מאכן יבום, ממה נפשך, ער האט נישט קיין פראבלעם. נעמט ער די ריכטיגע, איז ער מקיים מצוות יבום, נעמט ער א פרעמדע, פיין, האט ער גענומען א פרעמדע פרוי, האט חתונה געהאט מיט זי. איי א מינוט, זי האט דאך א פראבלעם, אפשר באלאנגט זי צום אנדערע זייט, אפשר באלאנגט זי צו חזקיה, און זי איז נישט קיין, איז זי דאך א יבמה? זאג איך, ניין, די אנדערע זייט האט מען שוין מסדר געווען, זיי האבן דאך שוין געמאכט חליצה, איז זי אויס פראבלעם פון יבמה לשוק, און פון דעם זאלסטו וויסן, די צווייטע ברודער, די אוודאי קענסט יא גיין מאכן יבום. יעצט קדמו וקנסו, אויב אבער די צוויי ברידערס פון די זייט פון רבי חיים, זיי האבן נישט געמאכט אזוי אז איינער געמאכט חליצה און שפעטער געקומען די צווייטע געמאכט יבום, נאר וואס קדמו וקנסו זענען ביידע געלאפן און ביידע האבן געמאכט יבום, איז נאכאמאל זאגט די משנה אין מוציאין מידם, ווייטער, אפהאקן דעם שידוך דארף איך נישט, די גאנצע פראבלעם איז דאך נאר אחות זקוקתו, אבער ווי רשי האט דאך שוין געזאגט, זאלסטו וויסן דאס קען איך מסדר זיין נאכדעם וואס די צווייטע האט טאקע גענומען און יעדער שרייט איך נעם דאך די ריכטיגע, אויב זאלסטו וויסן נאכדעם איז למעשה למפרע געווארן נתברר וועם עס באמת איז דער ריכטיגער, און אויב אזוי האט ער באמת נישט גענומען אחות זקוקתו, און פאר דעם זאלסטו וויסן איינמאל עס איז שוין געשען, ווייל עס איז אסור אבער עס איז שוין געשען, זאלסטו וויסן, אין מוציאין מידם, דעם שידוך דאס גיי איך נישט אפהאקן. עד כאן דברי המשנה, דאס איז די משנה. אויף דעם זאגט די גמרא, קוק אהער, שמע מינה, קידושין שאין מסורין לביאה הוו קידושין. פון די גאנצע מעשה, וואס באמת א אינטערעסאנטע מעשה, איך האב דא א מענטש חיים, וואס ער האט א ספק ווער איז זיין פרוי, איז רחל זיינס אדער איז לאה זיינס א פרוי? א מינוט, ווי קען דאס געשען? די גמרא פארשטיין אה מסתמא רעדט מען אזא סארט פאל. דער חיים האט געוואלט מקדש זיין איינע פון די שוועסטערס, רחל אדער לאה. יעצט למעשה די צוויי שוועסטערס האבן געשיקט א שליח צו אים צו מקבל זיין קידושין. איז איך בין נישט זיכער, די פרויען, זיי האבן געמאכט ביידע איין שליח, איז באמת דער שליח קען מקבל זיין קידושין סיי פאר דעם און סיי פאר דעם. יעצט ווען ער געבט איבער קידושין ווייס איך נישט פאר וועם האט ער מקבל געווען קידושין, פאר רחל אדער פאר לאה. און אויף דעם זאגט מען די משנה זאלסטו וויסן, אה ס'נישט דא קיין ברירה, איך ווייס נישט ווער איז די פרוי, אויב אזוי די איינציגסטע וועג וואס זיך ארויסצודרייען פון דעם איז, מ'געבט א גט פאר ביידע. און אויף דעם זאגט די גמרא, אימא שמע מינה, קידושין שאין מסורין לביאה הוו קידושין. ס'איז דאך קלאר אז ער קען קיינמאל נישט וואוינען מיט די צוויי שוועסטערס. און אויב אזוי די איינציגסטע option וואס ער האט איז גיין געבן א גט. פארוואס דארף איך געבן א גט? אה, ווייל ס'איז געווען קידושין. קען איך דאך זען פון דא אז דאס הייסט א קידושין. ווען דאס הייסט א קידושין איז דאס מיר פושט א מורא'דיגע שאלה. מיר ווייסן ס'איז דא א שאלה א קידושין וואס נישט מסורין לביאה, וואס קיינמאל קען זיך נישט אויסארבעטן. הייסט עס א קידושין צו נישט? און ס'איז א מחלוקת אביי ורבא, א ריזיגע מחלוקת. און לכאו' דא האב איך א משנה, וואס פון די משנה קען איך ברענגען א תשובה צו דעם. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין פון דא קענסטו גארנישט ברענגען קיין ראיה, הכא במאי עסקינן כשהוכרו לבסוף נתערבו. דא רעדט מען, ער האט גוט געוואוסט וועם מ'האט מקדש געווען, ער איז אפילו צוגעגאנגען האט געהעריג מקדש געווען, זיי האבן שוין געוואוינט אלעס איז געווען פיין, לאמיר זאגן ער איז אוועק געפארן פאר יארן לאנג יעצט קומט ער צוריק און ער ווייסט נישט וועלכע איז דא, זיי זעען אלע אויס אזוי ענליך, וועלכע איז מיינס א פרוי? זיי זאגן גארנישט, whatever די מעשה איז נאר געווען, דאס הייסט אז זיי האבן טאקע חתונה געהאט, ס'איז אלעס געהעריג נארמאלע קידושין, מ'קען חתונה האבן, מ'קען וואוינען, אלעס איז כשר ויושר, נאר נאכדעם האט זיך געמאכט א ספק. און פאר דעם זאלסטו וויסן די שאלה צו קידושין וואס נישט מסורין לביאה צו דאס הייסט יא קידושין צו נישט, דאס קענסטו בכלל נישט גיין פושט זיין פון דא. און ער זאגט דייקא נמי דקתני קוק הער די לשון אין די משנה איז אויך משמע אזוי, ווייל די לשון איז ואיני יודע, פשט יעצט ווייס איך נישט, ולא קתני ואיני ידוע ס'איז נישט באקאנט, יא יעצט ווייס איך נישט, אבער נישט קיינמאל האט מען נישט געוואוסט, און פון דעם זאגט די גמרא שמע מינה פון דא האסטו גארנישט צו ברענגען א ראיה. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא אויב אזוי מאי קא משמע לן. פיין, וואס איז די גרויסע חידוש דא פון די משנה? יא, האט א ספק, ער האט צוויי פרויען, אוודאי מיט צוויי שוועסטערס קען ער נישט וואוינען, אויב אזוי וואס ווילסטו מיר דא ארויסברענגען? און אויף דעם זאגט גמרא סיפא איצטריך ליה, דער חידוש ליגט דא אין די סיפא, וואס די סיפא האט אונז געזאגט אזוי, באמת צוויי פעלער, מת ולו אח אחד, חולץ לשתיהן, און מ'זאגט אויב איז דער ברודער געשטארבן, דאס הייסט רבי חיים איז געשטארבן האט איבערגעלאזט איין ברודער, איז פיין, דער איין ברודער האט נישט קיין ברירה מאכט חליצה מיט ביידע פרויען. האט מען געהאט אבער נאך א פאל, היו לו שניים, אויב איז ער געווען צוויי ברודערס, יעצט דער חיים איז געשטארבן אבער לאזט איבער צוויי לעבעדיגע ברודערס, האט מען געזאגט אחד חולץ ואחד מייבם, די ערשטע האבן געזאגט ער גייט מאכן חליצה, די צווייטע גייט מאכן יבום. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן די משנה וויל דיר לאזן הערן אז דווקא מיחלץ והדר יבימה, די סדר מוז זיין די ערשטע גייט דא מאכן חליצה, מיט דעם וואס ער מאכט חליצה איז נעמט ער ארויס די פרוי, אדער האט ער גענומען די ריכטיגע, פיין האט ער דאך אוודאי גענומען די ריכטיגע, אויב האט ער גענומען די פאלשע איז אויב אזוי איז גארנישט, אבער די פרוי האט יעצט מסדר געווען, און אויב אזוי יעצט קען ער יעצט קומען והדר יבימה, יעצט קען קומען די צווייטע און זאגן ממה נפשך קען איך יעצט נעמען די אנדערע פרוי. אבל יבימה ברישא לא, אבער זאל מאכן יעצט פארקערט, לאמיר זאגן די ערשטע ברודער זאגט ווייסט וואס איך וויל אנהייבן מיט מאכן יבום, דאס קען איך נישט טון, ווי מ'האט שוין אויסגעשמועסט אין די משנה, דקא פגע באחותו זקוקתו, אז דו וועסט אנהייבן מיט יבום, דאס ארבעט נישט, ווייל דו הייבסט אן מיט יבום, אז דו האסט גענומען די ריכטיגע און די אנדערע איז טאקע די פרעמדע פרוי, איז דיר פונקט געלונגען. אבער אויב ס'איז פאלש, דאס הייסט דו האסט מייבם געווען די פאלשע פרוי, דו האסט חתונה געהאט יעצט כאילו מיט די פאלשע פרוי, האסטו גענומען אחותו זקוקתו, און דאס איז אסור. און פאר דעם וויל די משנה אויסלערנען זאלסטו וויסן, די סדר איז זייער וויכטיג. ערשט גייסטו נעמען חליצה, און שפעטער נאכדעם וואס מ'האט שוין געמאכט חליצה, דעמאלטס קען איך גיין מאכן יבום. זאגט די גמרא ווייטער, אין די משנה איז אויך געשטאנען שתיים שקידשו שתי אחיות, האבן אויך געהאט, ווען איך האב געהאט שניים וואס האבן מקדש געווען שתי אחיות, און ווייטער האבן געהאט דא צוויי מענער וואס האבן געהאט ספיקות, אויף דעם זאגט די גמרא שמע מינה קידושין שאין מסורין לביאה הוו קידושין, פרעגט די גמרא נאכמאל די זעלבע זאך, ווי געשעהט עס? אה לכאו' זיי האבן געשיקט דעם שליח, יעצט ווייטער האב איך דא א ספק, אבער ווייטער, דאך כשר מען קען נישט חתונה האבן אזוי, קענסט דאך ברענגען א ראיה פון דא, אז קידושין וואס נישט מסורין לביאה הייסט קידושין, און יעצט ווייס איך ס'איז א ריזיגע מחלוקת. אויף דעם זאגט מען ניין הכי נמי שהוכשרו, דא אויך, לכתחילה איז געווען אלעס כשר וישר לבסוף נתערבו שפעטער נאר געשען דעם גאנצן ספק, דייקא נמי דקתני ואיני יודע ולא קתני ואיני ידוע. ווייטער די ספק איז נאר יעצט געבוירן איז נישט געווען עפעס א אלטע ספק וואס איז שוין אייביג געווען, שמע מינה אויב אזוי זאלסטו וויסן די חלק קענסט נישט ברענגען קיין ראיה. איי מאי קא משמע לן, וואס איז די חידוש דא אין משנה? אויף דעם זאגט ער סיפא איצטריך ליה, די חידוש ליגט דא אין די סיפא, אז וואס מיינסטו אויב יעצט די ברידערס נישט די ברידער, סאו די צוויי מענער, די חיים און חזקי זענען געשטארבן, לזה אחד ולזה שניים, האבן געהאט דא די פאל, איינער האט נאר איין ברודער, די אנדערע האט צוויי ברודערס, האבן געזאגט די סדר גייט אזוי, היחיד חולץ לשתיים, ערשט קומט די יחיד און ער מאכט חליצה צו צוויי, דורך דעם האט ער פארדינט, ערשטנס זיך נעמט ער ארויס פונעם בילד, דורך דעם האט ער פארדינט, קיין פראבלעם פון יבמה לשוק האב איך שוין אויך מער נישט, און שפעטער אחד חולץ אחד חולץ ואחד מייבם, שפעטער ווען די צווייטע משפחה גייט די ערשטע און ער מאכט חליצה, ער קען זיך נישט אנהייבן מיט יבום, פארוואס? ווייל אפשר נעמט ער די פאלשע האסט א פראבלעם פון אחותו זקוקתו, און שפעטער ואחד מייבם און דער צווייטער קומט און ער קען מאכן יבום, פארוואס? ווייל ער נעמט ממה נפשך נעמט ער די ריכטיגע. איי האסט א פראבלעם יבמה לשוק, אפשר באלאנגט זי בכלל צו די אנדערע משפחה, און וויאזוי קען איך יעצט גיין נעמען אזא סארט פרוי? פאר דעם זאגט די גמרא פשיטא, היינו רישא, איך חזר דיך איבער, יעצט אונז האבן שוין געשמועסט, איז נישט קיין פראבלעם, פארוואס ווייל ער האט דאך אויך שוין געמאכט חליצה. אבער זאגט די גמרא פשיטא, אויב אזוי וואס ליגט דא אין דעם, וואס איז דער חידוש אין דעם, היינו רישא, איז נאכאמאל איבערגעחזרט, אז איינער מאכט חליצה און איינער מאכט יבום. זאגט די גמרא ניין, מהו דתימא ליגזור תרי אטו חד, וואלט דו אפשר געמיינט, אין דעם פאל האב איך דאך דא צוויי משפחות, דעם איינעם אליינס, אים לאז איך גארנישט טון, פאר די אנדערע לאז איך מאכן חליצה מיט יבום. וואלט איך אפשר געהאט די הצעה זאגן פאר די צווייטע ברודער פון די צווייטע משפחה, ס'הייסט רבי חיים'ס צווייטע ברודער, די גייען נישט מאכן קיין יבום, ווייל ס'דאך דא אויף די אנדערע משפחה וואס דארט נישט דא אזא options, און אפשר קען צוקומען צו א טעות. אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן קא משמע לן. זאלסטו וויסן ס'איז נישט קיין פראבלעם, אבער ודווקא מיחלץ, והדר יבימה, די סדר מוז זיין, די ערשטע פון די single ברודער פון די ערשטע משפחה, ער מאכט חליצה, מיט וועם? מיט ביידע, דורך דעם האט יעצט געפטר'ט די פרוי, סיי אויב די ריכטיגע האט יעצט ארויסגענומען די פראבלעם פון יבמה לשוק, ער נעמט זיך ארויס פונעם בילד, בלייבט נאר די צווייטע משפחה, ווי מ'האט געלערנט אין די משנה, האב איך יעצט איינער מאכט חליצה, איינער מאכט יבום, און די זאך איז מסודר. אבער פארקערט, אבל יבימה ברישא לא, דקא פגע ביבמה לשוק. אבער לאמיר זאגן די צווייטע משפחה וויל ערשט אנהייבן, ווי מ'האט יעצט אויסגעשמועסט, ווען די צווייטע משפחה זאל זאגן ווייסט וואס, די ערשטע ברודער פון די צווייטע משפחה גייט מאכן חליצה, די צווייטע ברודער פון די צווייטע משפחה גייט מאכן יבום, אבער די אנדערע משפחה פון חזקאל'ס משפחה האט נאך קיינער גארנישט געטון, קען איך נישט זאגן ממה נפשך די פרוי איז okay פאר דיך, ווייל איך האב א פראבלעם פון יבמה לשוק. ס'איז נישט יבום, ס'איז נישט ממה נפשך איז okay פאר דיך, אויב ס'איז טאקע דיין יבמה, פיין האסטו געמאכט יבום. אויב האסטו אבער דא געטראפן א פרעמדע פרוי, און די אנדערע משפחה האט נאך גארנישט געמאכט, קומט דאך אויס איין מינוט, דאס איז א יבמה לשוק, און אויב אזוי אוודאי מעגסטו זי נישט נעמען. און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן. פון חזקיה'ס משפחה די single ברודער ערשט מוז ער גיין מאכן זיינס, ער מוז מאכן חליצה צו ביידע פרויען, דורך דעם נעמט ער זיך ארויס פונעם בילד, דורך דעם מאכט ער אויס א פראבלעם פון יבמה לשוק. יעצט קען קומען די זייט פון חיים, און די צוויי ברודערס, איינער גייט מאכן חליצה, איינער גייט מאכן יבום, און מיט דעם איז די זאך מסודר. איז געשטאנען אין משנה לזה שניים ולזה שניים, האט מען דא געהאט נאך א פאל, ווען די צוויי פרעמדע מענער, יעדער געהאט צוויי ברודערס, האבן געזאגט פון ביידע משפחות, איין ברודער קען מאכן חליצה, און די אנדערע גייט שפעטער מאכן יבום. פרעגט די גמרא ווייטער, הא תו למה לי, וואס איז דער חידוש אין דעם, הייני הך? ס'איז די זעלבע געדאנק נאכאמאל פשוט אויפגעבויעט אביסל מער. ווייטער, איינער מאכט חליצה און איינער מאכט יבום. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, מהו דתימא כ'וואלט אפשר געהאט א צד צו זאגן לגזור דילמא מייבם בלא חליצה, אפשר מ'וועט צוקומען צו א פראבלעם אז מ'וועט פשוט לויפן גיין מאכן ערשט די יבום און שפעטער די חליצה, אדער בכלל נישט מאכן די חליצה, און דעמאלטס האסטו א פראבלעם פון יבמה לשוק, האסטו א פראבלעם פון אחות זקוקתה, און פון דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן קא משמע לן ניין, זאלסטו וויסן, איך ווייס פון ביידע משפחות וועט מען ערשט קומען מאכן חליצה און שפעטער גייט מען מאכן יבום. יעצט די גמרא גייט ווייטער און די גמרא ברענגט נאך א פאל פון די משנה. דאס הייסט אין די משנה האט מען דאך געזאגט זאלסטו וויסן אויב מען האט דא, מען איז נישט געגאנגען צו בית דין, מען האט נישט געהאט קיין צייט צו ווארטן, די בריוו איז געווען א מרצה, מען האט שוין פריער געשמועסט, זיי זענען פשוט געגאנגען, זיי האבן אליינס גע'פסק'נט. האט מען געהאט ביי די פאל וואס איך האב דא צוויי פרעמדע מענער, חזקי מיט חיים, יעדער האט צוויי ברידערס, האט מען געשמועסט אזוי, פון חזקי'ס משפחה זענען ביידע ברידערס געגאנגען אן קיין בית דין אן קיין מעשות, ביידע האבן געגעבן חליצה. באמת דאס אליינס וואלט נאכנישט געווען קיין פראבלעם, ווייל זיי האבן געמאכט חליצה, נו, איז מיט איינס האט מען געמאכט א פורים שפיל, מיט די אנדערע האט מען טאקע גוט געטון, זי איז מער נישט קיין יבמה לשוק, איז ביי זיי דא נישט קיין פראבלעם. נאר וואס, שפעטער זענען געקומען די אנדערע צוויי, און זיי האבן נאר ביידע געמאכט יבום. ווייטער נישט גייענדיג צו בית דין, נישט ריכטיג דאס טון, האבן זיי געמאכט. האט מען געזאגט די משנה זאלסטו וויסן, למעשה איך גיי נישט אפהאקן דעם שידוך. אין מוציאין מידם. און אויף דעם שטעלט זיך די גמרא יעצט, דאס הייסט אזוי. וואס הייסט אין מוציאין מידם? באמת מ'האט שוין אויסגעשמועסט אין די משנה, לאמיר עס נאכאמאל קלאר מאכן. די פראבלעם איז דא ווען די ערשטע גייט דא מאכן יבום, באמת האט א פראבלעם, אויב נעמט ער די ריכטיגע איז געוואלדיג, אבער אויב האט ער גענומען די פאלשע, האט ער דאך גענומען א חוזק ככסה, דאס הייסט דו וואלטסט געדארפט נעמען די אנדערע, און דו האסט יעצט גענומען די פרוי, איין מינוט, א פראבלעם פון א חוזק ככסה, דו האסט דאך א אנדערע פרוי וואס דו דארפסט מאכן יבום מיט זי, ווי קענסטו גיין נעמען די שוועסטער? אבער דאך זאגט די משנה זאלסטו וויסן, ס'איז okay, מ'לאזט עס אדורך, ווי די משנה זאגט אונז אין מוציאין מידם. און אויף דעם גייט די גמרא פרעגן א סתירה, לכאורה איך זעה אויף א אנדערע פלאץ וואס אויך די זעלבע פראבלעם, א פראבלעם פון זיקה, און איך זעה אז די ברידער זענען געלאפן און זיי האבן געמאכט פאלש, זאלסט וויסן מוציאין מידם מען האקט אפ דעם גאנצן שידוך. ווי די גמרא ברענגט עס דעם פאל. און פאר דעם פרעגט די גמרא מאי שנא מהא דתנן, לאמיר דא ברענגען אזא סארט מעשה, וואס באמת דאס איז א משנה פון דריטן פרק די ערשטע משנה דארטן. ארבעה אחין ווען איך זאל האבן פיר ברידערס, ראובן, שמעון, לוי מיט יהודה, פיר ברידערס. ארבעה אחין, שניים מהן נשואים שתי אחיות, צוויי פון זיי האבן חתונה געהאט מיט צוויי שוועסטערס. דאס הייסט, ראובן מיט שמעון האבן חתונה געהאט מיט רחל מיט לאה. יעצט וואס איז געשען איז, ומתו הנשואין את האחיות, ראובן מיט שמעון זענען געשטארבן, בלייבט יעצט לוי מיט יהודה, וואס זיי דארפן גיין מאכן יבום אדער מיט חליצה, זיי זענען די ברידער וואס האבן איבערגעלעבט. יעצט, פון אויבן אויף וואלט איך געזאגט, קום אהער לוי, דו נעם רחל, קום אהער יהודה, דו נעם די אנדערע פרוי, זייטס מסדר דעם ענין, און אלעס איז פיין און וואויל. די הלכה איז אבער נישט אזוי, די הלכה איז, הרי אלו חולצות ולא מתייבמות. די הלכה איז, מען קען נישט דא גיין מאכן יבום. נאר וואס, הרי אלו חולצות ולא מתייבמות. און די הלכה איז דארטן, אויב איז מען געגאנגען און מען האט פשוט געמאכט יבום, זאלסטו וויסן, ניין ניין ניין, מען האקט אפ דעם גאנצן שידוך, מען צוברעכט די גאנצע מעשה. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, איז דאס נישט באמת די זעלבע פאל דא? דאס הייסט, באמת האב איך דא געהאט א choice פון צוויי שוועסטערס, איך האב פשוט גענומען איינס, זאגט מיר די משנה זאלסטו אכטונג געבן אז דו האסט זי גענומען בטעות, דאס הייסט, דו האסט עס געטון פאלש, מען גייט אפהאקן דעם שידוך. ביי אונז איז בעצם געווען די זעלבע זאך, איך האב דא געהאט צוויי ברידערס האבן גענומען צוויי שוועסטערס, באמת האבן זיי געטון פאלש, זאגט אה, ס'איז פיין, זאלסטו וויסן, אין מוציאין מידם. און אויף דעם פרעגט די גמרא וואס איז די חילוק? וואס איז די חילוק דא אין אונזערע משנה זאג איך אין מוציאין מידם, מה שאין כן די משנה ביי די פיר ברידערס, און יעצט די צוויי זענען געשטארבן, און זיי גייען מאכן חליצה, איז גוט, גייסטו מאכן יבום, אה, האקט ער דעם שידוך. וואס איז די חילוק? לכאו' איז דאס נישט די זעלבע מעשה? און אויף דעם ענטפערט די גמרא זאלסטו וויסן הכי השתא כ'על דיר פשוט ענטפערן. התם, די הסבר דארטן פארוואס מען דארף מאכן חליצה, פארוואס קען מען נישט מאכן קיין יבום, איז באמת דא צוויי מהלכים, און דאס האבן מיר לערנט דארטן ביי די דריטע פרק, אי למאן דאמר יש זיקה, יש זיקה. אדער קען זיין די פראבלעם איז, איך זאג פאר לוי קוק אהער, דו ווילסט נעמען איינע פון די שוועסטערס, וועם ווילסטו נעמען? אה דו ווילסט נעמען רחל? וואס מיט לאה? דו דארפסט דאך אויכעט נעמען לאה. לאה איז כאילו שוין דיין פרוי ווייל איך האלט יש זיקה. מ'וועט עס בעסער מסביר זיין ווען מ'וועט אנקומען דארט צום דריטן פרק. יש זיקה מיינט כאילו איך קוק זי אן דאס איז שוין דיין פרוי. אז דו האסט שוין חתונה געהאט מיט לאה ווי קענסטו גיין נעמען רחל? זאגט ער פיין ווייסט וואס לאמיר נעמען לאה. זאג איך וואס הייסט דו ווילסט נעמען לאה? דו האסט שוין חתונה געהאט מיט רחל. פשט יש זיקה דו ביסט שוין געבינדן צו דער פרוי. און פאר דעם זאג איך פאר יעדעם ברודער דו קענסט מיט קיינעם נישט חתונה האבן. קענסט קיינעם נישט נעמען. אדער ווייל די פראבלעם איז זיקה, און פאר דעם דו קענסט אויך נישט נעמען צוויי שוועסטערס. ואי למאן דאמר אסור לבטל מצוות יבמין. אדער דא נאך א מאן דאמר דארטן, וואס זאגט מען טאר נישט מבטל זיין די מצוה פון יבום. און פאר דעם ווען איך זאל צוקומען צו א מצב וואס potentially קען איך גיין מבטל זיין די מצוה פון יבום, זאלסטו וויסן אז דאס איז אסור לבטל. לאמיר עס אביסל ווייטער ברענגען, אסור לבטל מצוות יבמין. דאס הייסט, איך זאג פאר די לוי דו ווילסט גיין מאכן יבום, פיין, לאמיר אויסשפילן די מעשה. ווען דו לוי זאלסט נעמען רחל און דו גייסט מאכן יבום מיט זי. ווער וועט נעמען לאה? וועסט מיר זאגן, אה, איך האב נאך א ברודער יהודה, זאל ער מאכן מיט זי. וואס איז אבער ווען דיין ברודער יהודה שטארבט, פאר ער קען עפעס מאכן? וועט לוי זאגן, okay, ווייסט וואס, לאה וועט גיין לשוק, קיינער גארנישט מאכן מיט זי, ווייל איך קען נישט נאכאמאל נעמען א צווייטע שוועסטער אויך. דאס הייסט זאג איך פאר אים, א מינוט, דו הערסט וואס דו זאגסט מיר? דו זאגסט מיר ווען דיין ברודער יהודה זאל שטארבן פאר ער קען עפעס מאכן, גייט די לאה פשוט חתונה מיט א פרעמדע מענטש, ס'איז נישט דא קיין מצוות יבום מיט זי, די מצוה איז בטל געווארן, ווייל דו זי נאכמאל נעמען קענסטו דיך נישט, דו האסט שוין גענומען רחל, קענסט נישט וואוינען מיט צוויי שוועסטערס. דאס הייסט אין אנדערע ווערטער, דו ביסט מחמיר זאל מבטל זיין מצוות יבום? זאלסטו וויסן דאס איז א איסור. און פאר דעם זאג איך דיר לוי זאלסטו וויסן, דו קענסט נישט גיין מאכן יבום. פארוואס? ווייל אפשר potentially דיין ברודער וועט שטארבן, ער וועט ווערן בטל מצוה פון יבום. איי די צווייטע זאל, עיין שם, וועט מען רעדן דארטן ווען מען קומט אן דארטן. אבער על כל פנים איז דא צוויי סיבות אדער אלס זיקה, אדער ווייל איך טאר נישט מבטל זיין מצוות יבום. דארטן דאס איז די סיבה, און אז מען האט עס יא געטון זאלסטו וויסן, נעם איך דעם שידוך און איך האק עס אפ. און פארוואס? ווי רשי לייגט שוין צו זאלסטו וויסן, די מינוט וואס איך האב שוין א איסור, צו די איסור איז וועגן זיקה, צו די איסור איז וועגן מען טאר נישט מבטל זיין מצוות יבום, דעם איסור בלייבט לעולם ועד דא. אפילו ווען מען האט שוין האלב מסדר געווען, אפילו ווען איינער האט שוין גענומען. און פאר דעם זאלסטו וויסן, ווען ענק האבן געמאכט אזא שידוך, דער איסור בלייבט דא לעולם ועד, און אז דער איסור בלייבט דא לעולם ועד גיי איך אפהאקן אזא שידוך. און פאר דעם זאלסטו וויסן, דארטן זאג איך, האסט געמאכט, איך וועל עס אפהאקן. מה שאין כן הכא כל חד וחד אימא דידיה קא מתרמי ליה. מה שאין כן דא אין אונזערע פאל, קען איך נישט קלאר זאגן פאר יעדע איינעם, דו האסט גענומען די פאלשע פרוי. און פאר דעם זאלסטו וויסן האסטו עובר געווען אויף ואחותו כי כסא. יעדער האט דאך א ספק, יעדער שרייט איך האב די ריכטיגע, מיין חבר, מיין ברודער, ער האט גענומען די פאלשע, איך האב גענומען די ריכטיגע, דער ברודער שרייט ניין, איך האב גענומען די ריכטיגע, מיין אנדערער האט גענומען די פאלשע. פאר דעם איך בין נישט זיכער באמת ווער האט גענומען די פאלשע. און איך נעם דער וואס האט גענומען די פאלשע האט טאקע א פראבלעם פון אחותו כי כסא, אבער יעדער שרייט חי וקיים איך די ריכטיגע. ווען איך בין נישט זיכער אז איך האב דא טאקע עפעס געטון פאלש, גיי איך נישט אפהאקן דעם שידוך. דארטן בין איך זיכער אז איך האב א פראבלעם כלפי יעדעם ברודער. זאג איך, אה, ביידע האבן א איסור, די איסור בלייבט לעולם ועד, זאלסטו וויסן, דו האסט געמאכט א שידוך גיי עס אפהאקן. אבער דא וואו די גאנצע איסור איז דאך נאר ספק, קען זיין איך האב גענומען די ריכטיגע, און איך שריי חי וקיים איך האב גענומען די ריכטיגע. אה, איך ווייס נישט, און דו שרייסט, אה, זאלסטו וויסן, האלט נישט מיט זיין שרייען, הייסט וויבאלד למעשה, איך ווייס טאקע נישט ווער האט אויפגענומען פאר חוזק יקוסה, און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן אזא סארט פאל, זאג איך נישט איך גיי אפהאקן דעם שידוך. די לעצטע שטיקל פון די גמרא, קדמו וכנסו, אין מוציאין, האבן איך יעצט געהאט געלערנט, אז זאלסטו וויסן, קדמו וכנסו, דאס הייסט די ביידע האבן געמאכט יבום, דעמאלס זאלסטו וויסן, אה, אין מוציאין, מ'האט יעצט אויסגעשמועסט. די גמרא תני שילא, די שילא האט אונז געזאגט, אפילו שניהם כהנים, אפילו די ביידע ברידער זענען ביידע כהנים. וואס איז די פראבלעם מיט כהנים? די פראבלעם פון כהנים איז, א כהן קען נישט חתונה האבן מיט א חלוצה. איין מינוט, ווער רעדט דא פון א חלוצה? תירוץ איז יא, פון די אנדערע זייט משפחה האט מען דאך שוין געמאכט חליצה מיט די ביידע פרויען, דאס הייסט פון חזקי'ס זייט משפחה האט מען דאך געמאכט חליצה מיט ביידע פרויען, יעצט איינע פון די פרויען איז guaranteed צו זיין א חלוצה, איך ווייס טאקע נישט וועלכע, אבער ביידע זענען זיכער נישט, איינס איז זיכער יא. און אויב אזוי זאג איך דיר זאלסטו וויסן, אפילו אין אזא פאל, ווען די צוויי זאלן זיין כהנים פון די זייט פון חיים, זאג איך פיין ענק האבן שוין אריינגענומען און שוין געמאכט דעם שידוך פיין, too bad. ווייל באמת יעדער קען שרייען נע די חליצה איז נישט מיינס, מיין ברודער די חליצה. און די גמרא שמועסט עס אויס, מאי טעמא? ווייל חליצה דרבנן היא, ווייל באמת די גאנצע דין פון חליצה איז אסור פאר כהן איז נישט קיין פסוק ס'נאר דרבנן, וספק חליצה לא גזרו ביה רבנן, דא ווייס איך דאך נאך נישט וועלכע איז באמת די חליצה, יא טאקע אויפן אנדערע זייט פון חזקי'ס זייט האט מען געמאכט חליצה מיט ביידע פון די פרויען, אבער וואס איינע פון די ברידערס דארט פון חזקי האבן געמאכט איז דאך געווען א פורים שפיל ווייל נאר איינס איז די פרוי פון חזקי. אויב אזוי קומט אויס ווער איז באמת א חליצה איינס? וועלכע? איך ווייס נישט, קען זיין רחל קען זיין לאה. און היות איך ווייס דאך נישט וועלכע ס'איז, גיי זאגן יעצט ענק האבן שוין געמאכט דעם שידוך מ'זאל עס אפהאקן, אויף דעם זאלסטו וויסן לא גזרו ביה רבנן. גמרא פרעגט יעצט וחליצה דרבנן היא? וואס די גאנצע דין פון א חליצה איז נאר דרבנן? והתניא אונז האבן דאך געלערנט, די פסוק זאגט אונז גרושה, אשה זונה וחללה לא יקחו, ואשה גרושה מאשה לא יקחו. און אויף דעם פרעגט די גמרא והתניא גרושה, אין לי אלא גרושה פון לכאורה די פסוק זאגט מיר נאר א גרושה איז אסור פאר כהן, חליצה מנין, תלמוד לומר, ואשה די ו', דער זאגט מיר זאלסטו וויסן, כ'וועל עפעס מוסיף זיין, וועם בין איך מוסיף? אה, חליצה איז אויך צום אסור צום כהן. און פון דעם פרעג איך דיר, דו זאגסט מיר אז ס'איז א ספק, ס'נאר די רבנן האבן נישט גוזר געווען, ניין איך ווייס ס'איז דאך א דאורייתא, לערנסט אויס פונעם פסוק. און דעם זאגט די גמרא ניין זאלסטו וויסן די אמת איז מדרבנן היא, ס'איז לעולם ס'איז דרבנן, וקרא אסמכתא בעלמא, די קרא איז אסמכתא בעלמא, און היות די גאנצע זאך איז באמת נאר דרבנן, איז פאר דעם כנסו, מ'האט שוין געמאכט דעם שידוך, און איך ווייס נישט ווער דא איז די פאלשע, ווער איז דא די חליצה, זאלסטו וויסן, אין מוציאין מידה.